日食フードジャーナル。今回は恵比寿のスイーツラボラトリーで開催されたクラブデシュクレジャポンテイスティング会の模様をお伝えします。このクラブデシュクレジャポンとはどのような組織なんですか？クラブデシュクレはフランスのパティシエが自主的に組織したクラブで、日頃はライバル関係にあるパティシエたちが自己啓発に励み、互いの作品について意見を交わす集まりです。クラブデシュクレジャポンは昨年6月にレコールバンタンが事務局となって立ち上げたクラブデシュクレの日本版で、国内の一流パティシエが参加しています。今回はイチゴをテーマにしたショートケーキを4名のパティシエが持ち寄りました。皆さんの作品は本当に意欲的ですね。そうですね。斬新なデザインはこれまでのショートケーキのイメージを大きく変えるものです。だいたいこういうイベントが、本当にいろんなものをどう変えていくかっていうのがあるので、やっぱりまずは見た目、まずやっぱり見た目っていうインパクトがそこにあるので、その時に味ってなってくるので、まずはもう見た目で、卵っていうのは今この時期はちょうどパックが不可採なので、フランスでは本当に卵のいろんなお菓子が並んでるのっていうのがあるので、第1回目のクラブデシュクレということで、フランスへの敬意を表して、ちょっとこういうパックみたいな形をまず作ろうと思ったのが一つのと、あと卵っていうのも全てお菓子にとってはすごく重要な部分になってくるっていう意味合いも込めての部分もあります。あと色ですよね。ショートケーキなので、赤と白っていうものなので、卵がちょうど白いので、色味もちょうどいいかなっていう、まずはその形からまずは入って、見せ方はちょっと、本当にこれがショートケーキかみたいなのを見せていこうかな。卵の形は本当ポピュラーなんですけど、でもそれをあえてショートケーキにちょっとしてみようかなというイメージですね。でフランスはとにかく見せ方すごくうまいんですよ。なのでそういうのはすごく自分も刺激になるし、今ってこういう流れなんだって、やっぱりなかなか日本から世界に発信するのは難しいので、どうしても一時エクレアが流行ってみたいだとか、そういうものはやっぱり向こうから来るので、やっぱりそれはいち早く、どういうのが流行ってるのかなっていうのはクラブデシュクレを通して知ることが大事、食べ合っていろんな意見交換をしてよりレベルを上げていこうっていうのが多分このクラブデシュクレの趣旨なので、本当にうちわで楽しいみんなの仲いいシェフたちがやっていくっていう、そういう考え方にはすごく共感はします。Ils ont bien compris le concept de travailler sur un thème. Ensuite, j'ai goûté tous les gâteaux. Ils ont respecté le thème des biscuits, des mousses. Et ils ont surtout créé, c'est ça le plus important, ils ont créé un look, ils ont créé un goût et c'est vers là qu'il faut aller. Mais je pense que quand on regarde de France et qu'on ne connaît pas le Japon, on se dit que c'est des pâtissiers qui aiment ça. Mais quand on connaît bien le Japon comme moi, c'est à la même hauteur. Je veux dire, il y a très très bons pâtissiers japonais et on le sait depuis très longtemps en France. Le Club des Sucrés, c'est le partage entre des pâtissiers qui travaillent beaucoup et qui, à un moment donné dans l'année, se croisent autour d'un thème pour parler de création et comme un goûter entre chefs. C'est exactement la même chose qu'en France, c'est-à-dire qu'ils puissent se voir régulièrement dans l'année autour d'un thème bien défini et qu'entre eux ils puissent avancer et faire avancer leur métier dans leur pays, même si c'est des gâteaux que vous aimez beaucoup, les gâteaux, et faire porter le métier pour en parler et peut-être donner envie à des jeunes pâtissiers, à des jeunes de devenir pâtissiers. Au Japon, ça vient que de commencer, donc aujourd'hui j'ai l'impression que c'est un peu la ligne de départ et que maintenant ils sont 4 et il faut que les chefs pâtissiers soient de plus en plus pour apprendre et apprendre à se connaître. クリストフ・アダン氏によると、パリのクラブデシュクレ、次回のテーマはコーヒーだそうです。どのような作品が集まるか興味深いですね。これからも素敵なデザインで夢を与えてほしいですね。